Адыгэ хэку ӏумахуэу ӏуащхьэмахуэ зи дыщэ таж, Тхьэ ину псомкӏи захуэм тыгъэ махуэ укъыдитащ. Хэкур зыгъэхэкури, лъэпкъыр зыгъэлъэпкъри, ахэр псэм пэзыщӏхэрщи, ди псэр ди анэгурэ. Ей, адыгэгур диӏэу дыгъэпсэу. Къэбэрдей-Балъкъэрым и цӏыхубэм, адыгэу дунейм тет псоми иринэщхъейуэ нобэ ягу къагъэкӏыж адыгэ лъэпкъыр кӏуэдыжыным нэзыгъэса, зэман куэдкӏэ екӏуэкӏа Кавказ зауэр зэриухрэ илъэсищэрэ плӏыщӏрэ ирэ зэрырикъур. Сыт хуэдиз гузэвэгъуэрэ гъэунэхугъуэ хьэлъэхэмрэ адыгэ лъэпкъым къыкӏэлъыкъуэмыкӏами, ар кӏуэдыжакъым. Абы и псэмрэ и зэфӏэкӏымрэ къызэтригъэнэн хузэфӏэкӏащ. Нобэ адыгэу мы дунейм тетым я щыгъуэ махуэщ, ахэм ягу къагъэкӏыж ди лъэпкъым я щхьэ кърикӏуа гузэвэгъуэр. Дэ дыздэщыӏа хэгъуэгуу дызэрысам нобэ нэс илъэсыщхьэр я махуэр къыщынэскӏэ псори мыс дощӏэ, къыдоӏэт а махуэр. Аращи, щыгъуэ махуэр къыдоӏэт, хасэхэм я гъуэгукӏэми цӏыхур псори къокӏуи, ди сабийхэри, ди щхьэгъу, ди бзылъхугъэхэри, пщащэхэри псори зэхэту ар ящыгъупщэкъым. Аращи, гукъеуэщ ди щхьэ кърикӏуари ящӏэ псоми, ди сабий цӏыкӏухэм нэгъунэ ягурыӏуауэ зыгуэрэщ. Илъэсхэр блокӏ, зы щӏэблэм адрейхэр къыкӏэлъокӏуэ, ауэ дэ зэи дигу ихуэркъым а зэман жыжьэм къэхъуа ӏуэхухэр. Адыгэхэм зауэм къахуихьа гузэвэгъуэ нэхъыщхьэ дыдэр а лъэхъэнэм зи бжыгъэкӏэ лъэпкъ куэдым ефӏэкӏыу щыта адыгэхэр езым и щӏыналъэм зэрырахуарщ, я нэхъыбапӏэр хамэ щӏыпӏэхэм щикъухьа зэрыхъуарщ. Иджыпсту дуней псор пӏейтейуэ кӏэлъоплъ Сирие Хьэрып Республикэм щекӏуэкӏ граждан зауэм. Абы и зэран зэкӏ цӏыху псоми уи гур ящӏэмыгъункӏэ ӏэмал иӏэкъым, ауэ абы щыпсэу ди лъэпкъэгъухэм я гузэвэгъуэр дэ, адыгэхэм, нэхъ гуащӏэу зэхыдощӏэ. Шынагъуэ къызыщхьэщыхьа ди лъэпкъэгъухэм дэӏэпыкъуэгъу яхуэхъуныр я мураду, зауэ зэныкъуэкъур къызэрыхъейрэ а ӏуэхум иужь итщ Адыгэ, Къэбэрдей-Балъкъэр, Къэрэшей-Шэрджэс республикэхэм я жылагъуэ лэжьакӏуэхэр. Иджы абы къэрал унафэщӏхэри къыхыхьащ. Ди хэкуэгъухэр зэрыхуа щытыкӏэр зрагъэщӏэн, ахэр а мафӏэм къызэрыхэпшыфыну ӏэмалхэр убзыхун папщӏэ Урысей Федерацэм и Федеральнэ Зэхуэсым и Федерацэмкӏэ и Советым и унафэщӏ Матвиенкэ Валентинэ и жэрдэмкӏэ граждан зауэр щызэщӏэплъэ Сирие Хьэрып Республикэм щыӏащ Адыгейм, Къэбэрдей-Балъкъэрым, Къэрэшей-Шэрджэс республикэхэм я делегацэ. Урысей Федерацэм Хамэ къэрал ӏуэхухэмкӏэ министерствэм и нэӏэ къатету, Сирие къэралыгъуэм и унафэщӏхэри абы щыгъуазэу, зи гугъу тщӏы гъуэгуанэм ахэр теуващ. Зэкъуэш республикищым я лӏыкӏуэхэр зыхэта гупым я къалэн нэхъыщхьэу щытар илъэсым щӏигъуауэ Сирием щекӏуэкӏ зэпэщӏэтыныгъэм абы щыпсэу ди лъэпкъэгъухэр гугъу зэрагъэхьыр, ахэм зэрызыщӏагъэкъуэфыну щӏыкӏэр къащӏэну арати, абы щагъэкӏуа махуэ бжыгъэм Сирием и Адыгэ Фӏыщӏэ Хасэхэм я лӏыкӏуэхэм ахэр яӏущӏащ. Тэ Дамаск дыдэсыр. Дамаск апхуэдизу къыднэсаӏэм, амма Хьэмосэ дэсхэр адыгэ тхьамыкӏэр ӏоф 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 къин хэдзахэс. Ахэр нэхъ къин. Хьэмос жаӏэрэ району абы нэхъ нэхъ дыдэ нэхъ тхьэмыщӏагъуэ нэхъ къанэсащ, зауэ нэхъ нэхъ ӏэдэу хъуахэс ахэр. Абы тӏэкӏу нэхъ фигъэгузавэу, нэхъ псынщӏэу фыкъыщӏэкӏуэжын хуейр арауэ къыщӏэкӏынщ, ара? Ар зы хъут бэс тэ сыкъызэрыжысӏам хуэдэу мыбыр дэ адыгагъэр тилъ хэту щыт. Мы хэкум и фӏылъагъуныгъэр ди гум илъ. Япэрей махуэ дыкъызэхъуам жытӏэӏым, мыр тэ хэку закъуэм дунейм тиӏэу нэ закъуэу тиӏэр, ти анэ закъуэм ди дгъэзэжын хуейщ, ти анэ и бгъэ фабэ, ти анэ и дахагъэ зэдгъэлъагъуну абы абы дегупсысауэ апхуэдэу иужь дитыжт. Абыхэм драгъэкӏуэкӏа псалъэмакъым къызэрыхэщымкӏэ, нэхъыбэр мэгугъэ я къэралым псэукӏэр мамыр щыхъужыну, я щӏыпӏэм къинэжыну. Ауэ щӏалэгъуалэм трагъэчыныхь Урысейм къэӏэпхъуэжыну ӏэмал къызэратын хуейм. Абы папщӏэ псом япэ дэфтэрхэм пыщӏа ӏуэхугъуэхэр къыдагъэпсынщӏэну. Делегацэм хэта Дунейпсо Адыгэ Хасэм и тхьэмадэ Ажахъуэ Къанщобийрэ Федерацэмкӏэ Советым щыщ Къэжэр Альбертрэ зэрыжаӏамкӏэ, Сирием щыпсэухэм я ӏуэху зыӏутымрэ ахэр зэрыхуа щытыкӏэмрэ зэпкърыхауэ щагъэгъуэзащ Урысей Федерацэм Федерацэмкӏэ и Советым Дунейпсо зэпыщӏэныгъэхэмкӏэ и комитетыр. Абы иужькӏэ икӏэщӏыпӏэкӏэ унафэ щхьэхуэхэр къащтащ ди хэкуэгъухэм я ӏуэхур дэгъэпсынщӏэным, дэӏэпыкъуэгъу зэрахуэхъуну щӏыкӏэм теухуауэ. Псалъэм папщӏэ, визэр къызэрат пӏалъэр хуагъэӏэпхъуащ. Визэ зы илъэс и кӏыхьагъыу къыуатри, ар и пӏэм зэ закъуэ нэхъ укъримыкӏуэну, мазэ и кӏыхьагъыу е мазищу апхуэдэу щыта, ар иджы илъэсу къыуатыр, узыхуейм хуэдизрэ къакӏуэ, узыхуейм хуэдизрэ кӏуэж, ари ӏуэху дахэ дыдэ, итӏанэ. Консулым и дей дыкӏуэнумэ, дэ ар кабинет сыт мысхэм зыгуэрхэм ар япту, ар адрейхэм щахькӏэ абыми я щхьэ папщӏэ ахъшэ къагъэсэбэпыжын папщӏэ абыми ахъшэ лейуэ тӏрахыу щыта. Дэ мис сенатхэр къыщыкӏуэм Алыхьыр разы хуэхъу, Альберт Къэжэр и ныбжьэгъухэр къыщыкӏуэхэм щыгъуэ Россие Федерацэм и консулу Сирием щыӏэри, ари Адыгэ Дунейпсо Хасэм къакӏуэс аби, абыми псалъэмакъхэр, лъэӏухэр щызэхихым иджы цӏыхухэр йокӏуалӏэри, зэу консулым йокӏуалӏэри, и паспорт иӏыгъыу, абым модрей адрей хэмылъу зэу езыхэм кърат, абыми ахъшэ къытхуигъэнэжа. Апхуэдэуи временное проживание тхылъым мазитӏ, мазихкӏэ уежьэн хуейти, ар зэман кӏэщӏым къриубыдэу зэфӏахынуи къагъэгугъащ. Итӏанэ сабийхэм я документу мудэкӏэ курыт классым щеджэу щытахэр, ахэр мудэкӏэ тэрмэш пщӏыну, ар консулым и дей къытребгъэдзэну, дэ абым министерствэ тӏу къытрабгъэдзэну, абы ипэ дэ Сирие къэралым ейхэу, абы нэужь Урысейм и консулым къытребгъэдзэну, ахэм ахъшэ куэд тохуэ. Иджы ар тхукӏэрагъэхуа а дэӏэпыкъуэгъухэм щыщу. Ар мыбы укъакӏуэмэ, мыбы тэрмэш щыпщӏыну, ар зыуэ. Етӏанэрейуэ сабийхэр къыщалъхуа махуэр ар тӏу тэрмэш пщӏыну, апхуэдэ къабзэу ахъшэ куэд техуэу, ари зыуэ тхуащӏа, мыдрей етӏанэрейуэ школхэм яйр, ари мыбы тэрмэш щыпщӏыну, мыбы щыбгъэкӏуэтэну, ари апхуэдэу къытхуагъэкӏуэта. Ещанэрауэ. Паспортыр мудэ тэрмэш щыпщӏын хуея, ари адэкӏэ къыщыбгъэпэжын хуея, ари аргуэру консулым къытребгъэдзэн хуея. Ари тхукӏэрагъэхури, ари тынш тхуащӏа. Араси, мис иджы нэхъ тӏэкӏу дызгъэгузавэ хуэдэу щытыр а мазищым ику къыдэмыкӏмэ, иджы дэ дыкъэкӏуа. Хамэ щӏыпӏэм щыпсэу ди лъэпкъэгъухэм я щӏыбагъ къыдэтыр, къэрал лъэщ Урысейр, ахэм къызэрыщхьэщыжыр Сирием и унафэщӏхэм къыщалъагъум, адыгэхэм я пщӏэри нэхъ ин хъуащ, нэхъыфӏуи къахущытщ. Дахэу, щабэу, тэмэму, нэкӏу зэлъыӏухауэ, пэжым ухуеймэ, уагъэрэхьэту, уи гур ягъэпсэхуу къыдызекӏуахэ, къыдызокӏуэхэ, иджы консулым щӏэсхэр тэмэмхэ. Ахэм сэ фӏыщӏэшхуэ яхузощӏ, щӏыхьышхуэ яхузощӏ, ахэм я я МИДи, я сыти, зэкӏэми фӏыщӏэшхуэ, щӏыхьышхуэ яхузощӏ. Мы дэ ди ӏуэхум хэпсэлъыхьахэм я нэхъ цӏыкӏум къыщӏегъэзау, хасэ тхьэмадэхэм нэсу, ди президентым нэсу, абы адэкӏэ дыӏэбэжынси, мы Урысей къэралым и тхьэмадэхэм нэсу, Фӏыщӏи, щӏыхьи, щытхъуи яхудощӏ, щхьэщи яхудощӏ. Алыхьым я тетыгъуэр кӏыхь ищӏ, Алыхьым узыншэхэу, фӏы ящӏэу, мы лъэпкъыр къыдраӏэтейуэ, мы хэкур ягъэбыду куэдрэ тщхьэщигъэтхэ псори. Къэбэрдей-Балъкъэрым и правительствэм и унафэкӏэ апхуэдэуи гулъытэ хэха хуащӏ Сирием щыщу Налшык щеджэ студентхэми, абы мылъкукӏэ зыщӏагъакъуэ. Щытыкӏэм игъэшынауэ хэкужьыр куэд щӏауэ зи плъапӏэу щыта ди лъэпкъэгъу мы зэманым я адэжь лъахэм къэкӏуэжахэм дэӏэпыкъуэгъу яхуохъу. Ахэр зэкӏэ Дружба зыгъэпсэхупӏэм щопсэу, абыхэм я бжыгъэр цӏыху пщӏейм ноблагъэ. Сирием я дэфтэрхэр хьэзыр щыхъумэ, къежьэжынухэри мащӏэкъым. Ахэр зыщыпсэу шхапӏэм и лэжьакӏуэхэм хуэарэзыщ. Мис мыбы щылажьэхэр, шхапӏэм дыщыкӏуэкӏэ абы бзылъхугъэу щылажьэхэр мы дэ егъащӏэм дызыхэтам хуэдэу, я нэкӏур зэлъыӏухау, гуапэу, сэмэркъэу къыдащӏу, тшхын духамэ, аргуэру къыфхуэтхьын жаӏэу, къытхуэгузавэу, мыдэ е уи шыпхъу, е уи анэ къыпщхьэщытмэ, е къыбгъэдэсмэ сыхуэдэу гу къыплъитэн, апхуэдэу къыдызокӏуэхэ. Дывгъэтхъащ. Мы нобэ тлъэгъуахэр ди къуэшхэр, ди шыпхъухэр дащхьэщу тету, сыдрэ цӏыфыгъэм и щхьэпэ нэсхэу, дахагъэу щыӏэр къыджаӏащ. Дахагъэу щыӏэр тагъэлъэгъуащ, Тхьэм фытхъэжу фыпсэу, фжегъэӏэ адыгэ бынхэри Тхьэм зэми упщӏэ дахэу тиӏэр Тхьэм къыдегъэхъу. Къэбэрдейм щыщу Сирием щыӏахэм абы щалъэгъуа, зытепсэлъыхьа ӏуэхугъуэхэм а къэралым къиӏэпхъукӏыжа адыгэхэр щагъэгъуэзащ. Адыгэ Дунейпсо Хасэми зэхуэс яӏэуэ, мис мы комиссие хуэдэу ящӏауэ щыт Сирием щыӏэ ӏуэхум теухуауэ ахэм зэхуэс яӏэу, ипэкӏи зэхуэсхэр яӏэ, ауэ сыт кърекӏуэкӏа, сыт хэхъуа, сыт нэхъ щыӏа жаӏэу абыми итӏэнрей махуэм драгъэблагъэри, дахэу тэмэму къыдэупщӏахэ, хуиту дапсэлъа, зэкӏэ къыжытӏа, дыгушхуэу, дыгуфӏэу, мыдэ егъащӏэм дызэгъусам хуэдэу, мыдэ егъащӏэм дызэхэтам хуэдэу, къуэш хуэдэу. Апхуэдэуи Къэбэрдей-Балъкъэрым и ӏэтащхьэ Къанокъуэ Арсен ди лъэпкъэгъухэм яӏущӏащ, я ӏуэхур зыӏутри зригъэщӏащ. Абы дэ дыщригъэблагъэм щапхъэ гуэрэхэри мыхьэнэ гуэрэхэри хэтха, сыту жыпӏэмэ, дыщыщӏыхьэм дэри дигъэтхьэмадэу, дигъэкъуэшу, стӏолым и щхьэм езыр пэрытӏысхьу, езбы и дэӏэпыкъуэгъухэр ижьабгъумкӏэ къигъэтӏысу, дэ сэмэгумкӏэ дытӏысу дигъэтӏысаӏым. Езым хуэдэ къабзэу стӏолышхуэм хьэщӏэхэр мокӏэ фыкъэтӏыс, дэри мокӏэ дыкъэтӏысын, жиӏэри ди напэ зыхуэгъэзауэ, ди нэхэр зэплъу, ди гур зэлъыӏухауэ, цӏыхугъэ къыдихыу, щӏыхь къытхуищӏу, фӏыщӏэ къытхуищӏу, дигъэгушхуэу апхуэдэу дызэпсэлъа. Абыми Тхьэразы хуохъу, псалъэ дахэ дыдэхэр къыджриӏа, псалъэ тэмэмхэр къыджриӏа, дэ ди ӏэ къикӏ къэдгъэнэнкъым жиӏа, хабзэм екӏуну, бзыпхъэм екӏуну, сыт ди ӏэ къикӏми къэтщӏэн. Дэ Къэбэрдей закъуэраӏым дызыхуэлажьэри, дызыхуэфӏри, дэ адыгэ псом дахуэфӏ, хэт къеблагъэми идогъэблагъэ, хэт къакӏуэми ди нэ, ди псэ, ди ӏэ къикӏ тщӏэн, жиӏэри апхуэдэу къыджриӏа. Мис псалъэу къыджриӏахэм щыщщ мис мы санаторием дэ щхьэщӏэлъхьэпӏэ, екӏуэлӏапӏэ диӏэ. Абы нэужькӏэ мис ди шхынкӏи, ди рыхьэтлыкъкӏи тэмэму ахэр зэкӏэ къокӏуэкӏ, ахэр дэ псалъэу къыджриӏахэм ящыщ. Къэсыжахэм я зэманыр иджыпсту нэхъыбэу зытрагъэкӏуадэр дэфтэр къыдэхынырщ. Ар зэфӏэкӏмэ, къэкӏуэжахэм псэупӏэрэ лэжьапӏэрэ зэрагъэгъуэтыныр икӏэщӏыпӏэкӏэ гъэзэщӏэн хуей къалэну къэувынущ. Зыгъэпсэхугъуэ мазищыр икӏмэ, сабийхэр еджапӏэ щӏэтӏысхьэн хуейщ. Адыгэ Дунейпсо Хасэм и тхьэмадэр Ӏэжьахъуэ Къанщаубий гупыр зэхуишэс аби, а ӏуэхум тепсэлъыхьхэри унафэ иращта. Ди къуэшхэу, ди лъэпкъэгъухэу Сирием щыӏэхэм ӏэмал имыӏэу защӏэдгъэкъуэн хуей, дадэӏэпыкъун хуей, гузэвэгъуэ хэтхэми къыхэтшыжын хуей. Ахэм нобэ хуэдэ махуэм дэ зыгуэрэ яхуэдмыщӏэмэ, сыт щыгъуэ щахуэтщӏэжынур жаӏэу дэ ар тщӏа. Къэкӏуэжахэм я нэхъыбэр адыгэбзэкӏэ еджэфыркъым, урысыбзэ ящӏэркъым. Цӏыху зыбжанэ Дунейпсо Адыгэ Хасэм екӏуалӏэурэ йоджэ, хэкум япэ дыдэу къэкӏуауэ адыгэ жылэр зымылъэгъуахэр ӏуащхьэмахуэ лъапэм, Шэджэм псыкъелъэхэм, Гуэл щхъуантӏэхэм яшэнущ, я нэгу зрагъэужьынущ. Нобэ мис дыкъекӏуэлӏэжащ, ди щӏыгу дытетщ, догуфӏэ. Ди адэшхуэхэр къызыщыхъуахэр дэ дыкъэмыхъуами, нобэ дыкъекӏуэлӏэжащ. Алыхьым ещӏэ ди гуфӏэгъуэр зыхуэдиз. Апхуэдиз илъэсу блэкӏам Истамбылакӏуэрэ Мыстамбылакӏуэрэ жиӏэ Налшакӏуэ жытӏэу дыгуфӏэу дыкъежьэжащ. Аращ ди хэгъуэгу ди А Истамбылакӏуэр ди гум зэ итхыжын хуейӏэ. Хамэ щӏыпӏэм къикӏыжа адыгэхэм игъащӏэ лъандэрэ я адэжьхэр тепсэлъыхьу фӏэкӏа зэи ямылъэгъуа я хэкум къыщагъэзэжам пхужымыӏэнщ абыхэм зыхащӏар. Жаӏэу зэхэтхырт Кавказыр дахэ жаӏэрт. Дахэӏым, дахэм я нэхъ дахэу мы дунейм тетыр. Тхьэм и ӏыхьэу мы дунейм тетыр зыгуэру щытмэ, Кавказра. Абы щхьей мыбы зэкӏэми адыгэ быну щыӏэм щхьей къэдгъэзэжын хуейс, тхуэсакъын хуейс мыбы. Апхуэдэу лъапӏэу щыӏэми, я нэхъ лъапӏэу щыӏэр псэра. Псэр къурмэн зыхуэпщӏыну щытыр хэкур ары. Абы щхьей адыгэу щыӏэм зэкӏэми ядыжоӏэ, фи хэкум фыхуэсакъ, мамыру, дахэу апхуэдэу сыдрэ дахагъэу щыӏэр мыбы къэтхьын хуейщ. Саусырыкъуэ дыгъуасэ дыӏуплъу, сызыхуимыту щызэплъым си нэпсхэр къежэхат. Ди щӏалэхэр Налшык, Налшык жаӏэу сабий цӏыкӏухэр гуфӏэу щызэхэр апхуэдэ махуэ тлъагъужыну тщӏатэкъым. Аращи, Аллаху субхьанэху уэ тэхьэлэм куэд къытхуищӏащ. Ди лъэпкъэгъухэм я щхьэр къыздрахыжа Дамаск и уэрамхэр мы зэманым нэщӏ хъуащ. Абыхэм я унэ ящэжынуми и уасэр куэдкӏэ къехуэхащ, пщӏэншэщ жыпӏэ хъунущ. Сирие фунтыр, лъэпкъ валютэр, зэуэ пуд хъуащ. Долларым и уасэр махуэ къэс хохъуэ. Лъыгъажэ здыщекӏуэкӏ щӏыпӏэм хэт кӏуэуэ ӏэпхъуэнур? Туристхэми Сирием и къалащхьэр ябгынащ. Къалэкум танкхэмрэ спецназхэмрэ дэзу дэтщ. Къагъауэ, уи гъуэгум тетхэу си шыпхъу нэхъыщӏэ гъуэгум тету зэпичыгъэ къудейу къэуас. Дакъикъэ зытӏу щэхъу. Фэ уэшынэ, ушынэну, татешыныхь. Зауэ здыщекӏуэкӏ щӏыпӏэм хэщӏыныгъэшхуэ къызэришэр ар хьэкъщ. Сирием а гужьеигъуэр къылъысащ, цӏыху минипщӏхэр лэжьапӏэншэу къэнащ. Ди лъэпкъэгъухэм я хэкур зрагъэгъуэтыжа щхьэкӏэ, я ӏыхьлы, благъэ къэнахэм папщӏэ мэгузавэ. Ар ди быну сиӏэу хъуар абы щыӏэщ, си дэлъхухэр щыӏэщ, си бынхэр щыӏэщ, быным я быныжхэр щыӏэщ. Сэ хьэщӏэу сыкъакӏуэри си къуэм и дей симыгъэкӏуэжау, къэнахэр я лъэкӏкӏэ къызэскӏэлъыкӏуэжынху да йожьэри дыщыс. Тхьэ догузавэри ди гур мэсым. Жэщкӏэ абы сахэт, махуэкӏэ мыбы сыщыӏэ зэрыжаӏэм хуэдэу абы лӏо тщӏэну? Тхьэм а мафӏэр игъэув. Сирием къыщыхъу къыщекӏуэкӏ ӏуэхугъуэхэр абыхэм къызэращӏэр телевизоркӏэщ, хъыбарыщӏэхэм сыт щыгъуи кӏэлъоплъ. Нтӏэ телевизионым къитыраӏэ гурыфӏыгъуэу диӏэр абы сытми, мыбы еуас, мыбы къеуас, неуа. Бынхэм дапсалъэмэ къыджаӏэкъым, къытщаущэху. Пхъухэр къытщаущэху. Зэраущэхури дэгъуэс. Дамыгъэгузэвэн щхьекӏэ. Зи хэкум къэзыгъэзэжахэм псом хуэмыдэу гуапэ ящыхъуащ мыбы щыпсэу я лъэпкъэгъухэми абыхэм къатепсыха гуауэр зэрыдаӏыгъыр, зэрызыхащӏыкӏыр. Зы фыз сыхуэмыза, зы бэзэрым зыгуэрым сыхуэмыза къысхуэмыгузэва. Си бынмэ къащӏэмыупщӏэрэ, си адэкӏэ щыӏэ адыгэхэм къащӏэмыупщӏэрэ, зи къахэмыкӏ мыбыкӏэ щыӏэхэми фӏыщӏэгъэшхуэ яхудощӏ къыдогузавэхэри. Ди закъуэу тшэч дгугъэкъым ар, мыбы щыӏэхэри къыдогузавэри. Ди лъэпкъэгъухэм куэд щӏауэ я нэ къыхуикӏт Спартак Налшыкыр зэрыджэгум телевизоркӏэ мыхъуу кӏуэурэ еплъыну. Абыхэм я хъуэпсапӏэр наӏуэ хъуащ. Ди футбол джэгуакӏуэхэм я зи чэзу зэӏущӏэм республикэм щызэхэтам ахэр стадионым яшащ. Къакӏуэхэс аби драгъэблагъэри, абыми футболым деплъа, тхьэмадэ тӏысыпӏэхэм дагъэтӏыса, пыӏэ дахэхэр къыдата, пщэрылъ дахэхэр къыдата, дагъэгушхуа, дэ абы сыту дигъэгуфӏа. Стадион дыдохьэ, адыгэ уэрэд макъыр зыхэтхыу, доплъэри, дунейр зэкӏэ щхъуантӏэ. Ар апхуэдэу псынщӏэу дэ апхуэдэ футбол джэгу тлъагъуну ди пщӏыхьэпӏэ хэтатэкъым. Адыгэ Республикэм и Налмэс къэрал академическэ къэфакӏуэ гупым ди республикэм зыкъыщагъэлъагъуэм Сирием къикӏыжа ди лъэпкъэгъухэри ирагъэблэгъащ. Дэ мы дыкъезыгъэблэгъахэмрэ дыкъригъэкӏахэмрэ дыкъэзылъытахэмрэ куэду куэду ди гуапэ хъуауэ фӏыщӏэ яхудощӏ, ди щхьэ ин ящӏащ. Ахэм яфӏэхьэлэмэту еплъащ лъэпкъ макъамэ дахэхэр щӏэту къэфакӏуэхэм утыку кърахьа адыгэм къыдекӏуэкӏ хабзэхэм. Къэбэрдейм къэзыгъэзэжа адыгэхэм къафэр зи лъым хэтхэм артистхэм я зыӏыгъыкӏэр, я фащэр яфӏэтелъыджэт. Мы Налмэсым имыстыр, мы тыкъызхэфагъэр мыр ошӏа, Налмэс къодыеп. Пщынэ къызеокӏэ адыгэ кӏалэ цӏыкӏужъые пэтми, сабый пэтми къешӏэ мэуцу. Сабый цӏыкӏу инбэ, янэ инбэ къикӏыгъэм мо тӏэкӏу дидэ макъэ зишӏкӏэ ӏэпӏэтӏэрауэ умысэу къежьэ фежьэ. Ар тэ тилъкӏэ хэтэу къакӏо ар. Текӏуэныгъэ иныр гъэлъэпӏэным теухуауи Къэбэрдей-Балъкъэрым щекӏуэкӏа зэӏущӏэхэм Сирием къикӏыжа адыгэхэр хэтащ. Мыужьыхыж мафӏэм и дей абдейми, лӏыхъужьхэм я сыным и дей абейми удз гъэгъахэр тетлъхьа. Нтӏэ, мы ди лъэпкъым и гуфӏэгъуэр дэ ди гуфӏэгъуэ, я гуӏэгъуэри дэ ди гуӏэгъуэ. Апхуэдэу Алыхьым и шыкуркӏэ псори дахэу, псори тэмэму, ди гур рыхьэту, ди щхьэр ину, ди гур зэлъыӏухауэ апхуэдэурэ ди махуэхэр иджы къокӏуэкӏ. Урыс-Кавказ зауэжьым зи лъапсэ зрагъэбгынахэр дуней псом щикъухьауэ щыпсэу пэтми, я хэкур зы махуи ягу икӏакъым. Япэрей сыхьэту дунейм дыкъызэтехьэм тщӏащ. Мыр тэнэ щыӏэм адыгэ бынхэу щыӏэр зэкӏэри хамэ хэкум ятеугуэшауэ щытми, нэпӏысу щытхэм ахэр зэкӏэми нэ закъуэ пэмыкӏ зэрытимыӏэр адыгэм зэкӏэми дощӏэ. Кавказым пэмыкӏ зэрытим хэкур нэ закъуэр ар дощӏэ. Абы щхьей мыбы нобэ сыкъэсыжащ си гуфӏагъэ. Дапхуэдиз къыжысӏэнумэ, яни мащӏэ дэдэ, яни си ӏыхьлыхэм, си къуэшхэм, си чӏыгухэм, си атэжьхэм я чӏыгу сыкъэсати, нобэ зэхэсхащ си атэжьхэр кхъэм щӏэлъхэу гуфӏэхэу, ахэм я макъэ нобэ зэхэсхыу апхуэдэу слъэгъуахэщ. Дэ дызэрэунагъуэу, дызэрэлъэпкъыу, сызыхыхьаи сызыхэкӏаи хэку жипӏэмэ, я псэр къурмэн ящӏыну цӏыхухэс. Щхьэкӏэ иджы щӏыӏэм зэу дыкъыдэкӏын хъуащ, и ныкъуэр къэдгъэна, и ныкъуэр къокӏуэ, Тхьэм жиӏэмэ къыткӏэлъыкӏуэжынхэс. Си гъын къокӏуэ. Хэку гугъу пщӏыми. Хэку гугъу пщӏыми, дэ ди бынхэмкӏэ, ди унагъуэмкӏэ дымэракъс. Щхьэкӏэ Тхьэм зэкӏэ дызыхуишэсыж зы дищӏ. Хэкур уиӏэрэ абы упэӏэщӏэу, хэхэс псалъэ жагъуэр дзыуэ къыпфӏащу упсэун нэхъ ӏей щыӏэкъым. Ар зрагъэхъулӏэху гугъу ехьами, ди лъэпкъэгъухэм я хэкур зрагъэгъуэтыжащ, ар насыпышхуэуи къалъытэ. Унэм дэкӏауэ, улэжьауэ, уезэшауэ, итӏанэ уи унэм укӏуэжауэ зыбгъэрэхьэтыжыну дауэрэ къыпфӏэщрэ? Апхуэдэу мо дыкъэкӏуам мом хуэдэу дигухэр рэхьэтас. Зэкӏэри дигухэр, ди псэр рэхьэтас. Апхуэдэу тлъэгъуас. Дэ ди нэр зытетхас. Апхуэдэу дэ адэкӏэ жыдоӏэ, ди нэр зытетхас, ди гум халъхьас ди нэхъыжьхэм хэкур, итӏанэ хабзэр, итӏанэ дыпсэлъэну, итӏанэ дэ адэкӏэ апхуэдизу дыӏэзэӏым псэлъэнкӏэ. Ауэ Зэрыфхузэфӏэкӏкӏэ тхъумащ. Нтӏэ, тхъумащ, итӏанэ, итӏанэ ди гум хэлъхэр дауэрэ къыбжесӏэну. Мыпхуэдэу зы налкъут налмэсым хуэдэу ди гум илъс хэкур. Гара. Си адэм ми къакӏуэ и фӏэигъуэу гуаӏэурэ къызэрымыкӏуэфар сигу къеуэ. Иджы псауэ щытамэ, гуфӏэнут сыкъызэрыкӏуар. Ягъэщӏагъэр гугъужэ ягъэщӏащ. Кавказиер жаӏэмэ, Кавказиер жаӏэмэ, Кавказие хъыбархэр яӏэу я насып къихьаӏым. Ар сэ сигу къеуэ. Дэ дыкъэкӏуащ, хьэмдулилла. Ди адэжьхэм я жьэгур къагъанэу хамэ щӏыналъэр псэупӏэ зэрахуэхъурэ илъэсищэрэ щэ ныкъуэм нэблэгъащ. Ауэ сыт хуэдиз бэлыхь абыхэм ятемылъами, хэхэс гъащӏэм и дыджыр мымащӏэу ягъэунэхуами, ижь-ижьыж лъандэрэ адыгэм къадекӏуэкӏыу щыта щэныр, хабзэр ягъэкӏуэдакъым, я бзэри яхъумэфащ. Дэ къытӏуалъхьэу щӏакхъуэр шэр и анэм сабий зэрыӏуалъхьэм хуэдэу къытӏуалъхьэурэ дыкъагъэушащ. Аращи, ар тщыгъупщэну ӏэмал имыӏэу зыгуэрщ. Дэ зыщыгъупщам игу къыдогъэкӏ сабийхэм ящӏэным щхьа дошалӏэ, ядогъэлъагъу. Зэрылъэкӏым сыт хэдгъэхъуэн бэс дигу къеуэу блэкӏар, ди щхьэ кърикӏуар зэрыгукъеуар тщыгъупщэкъым. Тхьэм делъэӏу, мыпхуэдэ махуэр къимыгъэзэжыну жэщ мазэхэр къуэкӏыну иухынщи, дыгъэ дахэр къуэпсыжыну. Адыгэ бынхэм, адыгэ лъэпкъымкӏэми я гъатхэр куэду, я щыӏэкӏэ дахэу, апхуэдэу а махуэ фӏыцӏэхэр зэдзэкӏауэ гъуэгу дахэр къэдгъэнэхуну дахагъэрэ щыӏэкӏагъэрэ мамыр ӏуэхурэ мамыр лъэпкъыр апхуэдэу зыми адыгэ быным къыдэхъуну лъэпкъыу дызыхэсым зыми ахэм я гъусэу щыту тамэм дыздэщыӏэ Урысым и ӏэ тщӏэту, къыддеӏэу, зэкъуэшу, зэдеӏэжу зыми нэхъ дахэу зэрытхъуну, нэхъ дахэу зэрыдгъэкӏуэтэну апхуэдэу дегупсысэ Тхьэм жиӏэмэ. Уи ӏэм и уасэр къыщыпщӏэр ар пфӏэкӏуэда нэужьщ, жаӏэ. Ар щынэрылъагъущ зи хэкур зрагъэбгына ди адэжьхэм я деж. Ахэрщ, абыхэм къащӏэхъуэ щӏэблэрщ лъахэм и дахагъэри абы и беягъэри нэхъ кууэ зэхэзыщӏэр. Лэжьэншэу лъыгъажэ зауэм ихьахэм, я щӏыналъэр яхъумэжу хэкӏуэдахэм нобэ, адыгэхэм я щыгъуэ махуэм, дигу къыдогъэкӏыж. Кавказ зауэм зи псэр щызыта псоми ди щхьэр яхудогъэщхъ. Адыгэ.